tout le monde, ici Gandalf pour la SFC. Aujourd'hui, on a l'honneur et même l'immense honneur de recevoir deux nouvelles combattantes, là. Fait que là, je suis accompagné, là, justement, à ma droite, là, de Viper. Bonjour, Viper, comment ça va? Ça va, toi? Oui, ça va, merci. Et évidemment, Red Velvet. Comment ça va, Red Velvet? Mais écoute, ça va et toi? Oui, ça va bien, merci les filles. Fait que là, c'est ça, là, vous venez de commencer dans la SFC. C'est que ça devrait être là que vous auriez daté le même gars, là. On parlerait évidemment de Sexy Bob, là, le gars de l'hôpital, là, du CRS, je sais plus trop quoi, là. Et ça a l'air, Ah, là, que vous auriez daté le même gars. Est-ce que c'est vrai, Red Velvet? oh oui, c'est mon Bob à moi. À toi, ok. Puis qu'est-ce que t'aurais à dire là-dessus, Viper? Non, non, non. Bob, là, c'est le mien. C'est hors de question que ce soit à toi. Ok. Puis que diriez-vous, les filles, là, si on réglerait ça sur le ring, là, la gagnante pourrait remporter l'amour de Bob, là. Qu'est-ce que vous en dites, là? Qu'est-ce que t'en penses, Red Velvet? Oh, c'est une très bonne idée. Très bonne Les hommes idée, ok. méritent qu'on se batte pour eux. Ah, shit, ok. Et qu'est-ce que t'as à dire là-dessus, là, Viper? Moi, j'en pense que Bob va être à moi. C'est moi qui vais Ok. l'avoir. Oh shit, on sent tout de suite que les deux filles, il y a beaucoup d'émotions, là, qui sont vraiment, là, concentrées là-dessus, là. Fait que ça va être justement, on va le savoir, qui va gagner le cœur de Bob. Justement, ce jeudi, à partir de 8h30, à la SFC, c'était Gandalf, ainsi que Viper et Red Velvet. Et un grand nombre, yeah!